tired of your phone. Hold down, yield the way, hold fast. You die, let it fall.
Усім прывітанне, гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі», Маша Колесникова пры мікрафоне. Сёння мае госці гэта польскі дуэт Джорджо Фезер і ягоныя ўдзельнікі Матеуш Франчак і Мирон Гжегоркевич. Вітаю, хлопцы. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się macie i co robicie w Białorusi? Mamy się świetnie, pomimo wczesnej godziny. Zagraliśmy przed chwilą improwizowany set w waszym radio, a w Białorusi przyjechaliśmy na 2 koncerty. Będziemy grali w Mińsku 6 grudnia i w Brześciu 7. Przyjechaliśmy na zaproszenie, współpracujemy z JJOK, z którym właśnie zagramy te koncerty. Jesteście pierwszy raz w Białorusi? Jako duet. Pierwszy. Jako duet, tak. Ja miałem okazję być w kwietniu tego roku na imprezie Keep Minsk Weird. Slushai to się nazywała ta impreza. Organizowana właśnie przez Alberta i Artioma. I też graliśmy tam z Żenią, JJOK. Tak, i to była moja pierwsza wizyta wtedy. I byłem pod dużym wrażeniem. Prawda? Coś słyszały już tam o Białorusi, co mówią w Polsce, muzyki polskie, tak? I co znacie o białoruskiej muzyce? O białoruskiej muzyce? Właśnie to jest trochę absurdalne, ale niewiele. W sensie bardzo mało wiadomo. I dopiero, przynajmniej z mojej perspektywy tak to wygląda, że nie przenikają się te kultury tak bardzo, mimo tego, że jesteśmy sąsiadami. No tak. I dopiero właściwie teraz jakby tego doświadczamy, że jakby na poziomie muzycznym to się zaczyna gdzieś ładnie sklejać. Tak, zwłaszcza scena eksperymentalna, ambientowa, ale też punkowa. W Warszawie działa Żenia Cichanowicz, który zajmuje się bookowaniem koncertów i zaprasza często składy. W ten sposób poznaliśmy JJOK, więc raczej taka scena, która pewnie nas najbardziej interesuje, czyli ta niezależna, alternatywna. No to co słyszeliśmy, jest super i fajnie by było usłyszeć jeszcze więcej zespołów z Białorusi w Warszawie, nie tylko w Warszawie. Słuchajcie, macie jako duet 1 album tylko, tak? Czyli już 2, bo ja czytałam tylko... A, już 2? Tak, ja 2. czytałam pro album z takim pięknym piękna taka nazwa o polskości, tak? Tak. I ja tak rozumiem, że bierzecie wierszy poetów polskich, tak? I tam szukacie pytanie i potem zadajecie te pytania w muzyce. Dlaczego to robicie? Mnie zawsze interesowało połączenie muzyki z literaturą, ale nie w taki prosty sposób, w sensie poezji śpiewanej, tylko inspiracji poetyckiej, która w jakiś abstrakcyjny sposób mogłaby zostać opisana muzycznie. I te wiersze, to jest tak, że każdy z tych utworów odnosi się do jakiegoś wiersza znanego poety lub poetki z XX wieku, ale są bardzo swobodną interpretacją. Tytuły też są specjalnie zmienione. To są takie trawestacje po to, żeby kogoś naprowadzić na ten ślad poetycki, ale tak naprawdę my tylko bierzemy z tego to, co chcemy i idziemy muzycznie w jakimś kierunku. Więc to jest jakaś inspiracja samym obrazem poetyckim, czasem słowem, czasem rytmem wiersza. To jest poeta jakiś taki znany w Polsce, klasyka polska, czyli i współczesny też? Klasyka jest najstarszy wiersz z tego zbioru jest z samego początku XX wieku, około 1905, ale najnowsze to są nawet lata 2000. Więc łączymy, robimy taki przegląd, przekrój poezji XX wieku. Aha, ale to jest tylko pytanie i nie ma odpowiedzi. Odpowiedź to ten, kto słyszy, tak, to on musi zrobić jakieś. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tak jak z poezją. Jest wiele interpretacji. Co autor miał na myśli, to jest mniej istotne, bardziej odbiorca. Tak. To ma być ciekawe dla odbiorców, nie? W sensie, że odbiorcy mogą się w tym odbić jakoś. A my tylko to lustro im dajemy w jakiś
naszej ramie ostylowanej przez nas. Każdy z was pracował solny, tak? A teraz duetem, tak? Dlaczego wy zdecydowali zrobić ten duet? Tak? Dlaczego on wam spodobił się? My się z Mateuszem poznaliśmy już dawno temu. Graliśmy wcześniej w innym zespole, jednym i drugim, i naturalnie wyszło, że z naszej znajomości, z naszej przyjaźni po prostu to musiało być zupełnie jakby must have, żeby zacząć grać razem. I tak bardzo niezobowiązująco sobie zaczęliśmy, zresztą nagrywaliśmy improwizację i do tej pory improwizujemy. I nie wiemy, co zagramy nigdy, w sensie mamy tylko taki mętny obraz, że coś osiągniemy, ale nie wiemy, co to będzie. Jest taka ważna zasada w muzyce i w ogóle w tworzeniu, przynajmniej takim tworzeniu niekomercyjnym, żeby robić to z ludźmi, z którymi po prostu jest dobra chemia. I jakby to jest pierwsza zasada, której nie można łamać. I tego się trzymamy. Dzisiaj też była improwizacja tutaj u nas, tak? Tak, 100%. A kiedy piszecie albumy, tak? Nagrywacie albumy, to wtedy też to jest improwizacja? Tak, wszystko opiera się na improwizacji. My zbieramy materiał, spotykamy się na takie sesje, nagrywamy, mamy wiele godzin materiału nagranego i w pewnym momencie po prostu siadamy, wybieramy i ustalamy, co będzie. Czy to wchodzi na płytę w całości, czy coś dogramy. Raczej te struktury, to co zarejestrujemy w większości przypadków jest w takiej formie właśnie wydawane na albumie. Dlaczego teraz ludzie potrzebują ambient? Dlaczego improwizacja? No, ludzie teraz tę muzykę potrzebują, bo na przykład w Białorusi też jest dużo zespołów, które tak grają. To jest dobre pytanie. Chyba akurat w wypadku ambientu to może być takie poszukiwanie takiej refleksji ku wewnątrz, tak, i spokoju. Wyciszenia, odmiennych stanów świadomości. Jest coś w tym, że jesteśmy bombardowani informacjami i rzeczywiście te telefony cały czas tik, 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 tik i komputery cały czas przechodzi jakaś informacja. Cały czas jesteśmy uzależnieni od tych przepływu informacji generalnie, więc to jest taki moment, kiedy możesz to wszystko uciąć. Nie? Tak, możesz nie pojechać ma tego... w góry, możesz pojechać do lasu, albo możesz posłuchać ambientu. Nie ma tego rytmu, jakiegoś tempa, które goni, tak jak my gonimy w życiu, więc to pozwala odpłynąć na jakiś czas myślami. W Polsce ta muzyka też jest zapotrzebowana? Tak? Tak. Jest coraz większe zapotrzebowanie na taką muzykę, ewidentnie. W sensie kiedyś to była bardzo niszowa muzyka i jakby nawet część ludzi nie uważało tego za muzykę, tylko za taką przestrzeń dźwiękową, a teraz zdecydowanie jest już to bardzo popularne. Czy nie macie jakieś takie w planach zrobić coś takie wspólne z białoruskimi muzykami? Na pewno, bardzo chętnie, więc być może te 2 koncerty coś jakoś nas popchną w tym kierunku, bo zdecydowanie jesteśmy otwarci na kolaboracje, na wspólne działania muzyczne i byłoby super. Przetarliśmy nawet szlaki w kwietniu tego roku, jak właśnie z JJOK zagraliśmy razem jeszcze z Enta Genrim. To jest Rosjanin, który wychowywał się w Manchesterze i mieliśmy taki całodniową sesję nagraniową i nagraliśmy właściwie materiał na album. Też taki raczej improwizowany i raczej nie super łatwy do słuchania, ale szlaki są przetarte, więc jak najbardziej jest to super proste do zrobienia, tylko trzeba po prostu się umówić i to zrobić. Bardzo dziękuję za to, że przyszli do nas. Dziękujemy za zaproszenie. Dziękujemy bardzo. Дякую велике. Я нагадаю, що гостями сьогоднішньої музичної рубрики «Такого ви не чули» став польський дует Джорджіо Фейзер, Матеуш Франчак і Мирон Гжегоркевич, наші гості. Дякую вам велике. Dziękujemy. Щасливо.